yang satu. Ini belum mati. Belum. Ih. Wah, ulat, matiin adek, matiin. Nggak berani. Cengeng lu. Katanya superhero. Matiin. Katanya superhero tuh harus nangkep tuh. Matiin. Ih, dimakan sama dia. Ih. Hari ini ya nggak takut tuh. Main belut dia mau dimakan aja gitu. Licin nang. Balik, Pak. Balik. Udah.